ya Jumanne tariki 22 turi mweri Julai mwaka 2025 niwe regero bwakwa nwithiritwe urina mtuko enjaga na nkurukiru kirirungiro rwega nurere no gukirora na thiria enjaga ya mwere nkugwatogeni tuthiro tugitakagira manto reja karindene ya nteto cietu cia Meru TV rukiri nyumene tugatonya na kuthunja magatheti aria tukamurika ngatheti ya The Daily Nation na kinya ngatheti ya The Standard nikenda muthie buru tugatha twitonya mubango nejo turinge ime tugathirwa tugikuratagira ageni bantuko nikenda kuthunja manto jegie mwerekera jo mugongo kana ira twitaga na gichonko State of the Nation. Karibu sana umba metaga Dennis Motuma Muthomi. Tuamberie na ripoti ya uguni kuma gicigo bunge getigania East ni aria wakiba cukuru ya kuritana manto jegie arigitani kana KMTC nebo amberetie wakwa ndene ya wandi ya ndene ya Ntere Chenta Micho kere wadi ya Muthara ndene gicigo bunge keu getigania East sukuru eze wone akwa ikethirwa ikigunaga na gutetheria anene akari kuma gicigo bunge keu getigania East kulingana na mujumbe wa Nterizi mheshimiwa Mporo wa Buri augite mbere ya mwaka 2027 cukuru ya KMTC ikethirwa ikureka gwakwa na igethirwa igitumagirwa ni akariba Ntere Chetigania East na nkuruki akariba county ya Meru na Kenya yonthe. Wirane ni irandu na ndawa irandu ni kuyuria kiromba kura mwakeni wangile 2022 Mporo wa Buri na kirawirane aka cukuru ya KMTC wonde Muthara ne kwithirwa MP mwakeni wangile 17 mwakeni wangile 2022 yawe gichunge kabebea na remura guchwambura ndi uyo tumikinene na kuyurwa na buskure na ndene ambirete wakwa ndene ntamicho wonde Muthara arake are kaitene karagulungite kwa liliwa kibwayo Mporo wa Buri wete bara bethirite betambe ngutu chiorongo tiskuru na thamire ikuntereche mikunduri bedre bekinya skuru ntamicho bonene wakwa KMTC eje ti Muthara ti mikunduri ere ti Karamere ti Thangathe na ti Uswa indene ya Muthara tamisio ni kweli ndene Muthara tamisio iko KMTC yanjito wakwa na KMTC eje wakwa ja utenge ndene Meru community ikanene ankuruki yayo na ndo kwa nto aita nyang marwa ngenge imbe kura ngenge uona Mporo ke KMTC na yo university kana wewe technical school na maendeleo tero ya kana wewe akeni kana wewe akelo kwa sababu kile lakini kendo kwera uterigere mutiania endelea kendo kwera KMTC to meanjeria na KMTC nione ngoro kingi cionde ere anjeritwa ya nione ngoro kingi cionde ne Meru community thakanithi na Meru tenge na ora tena metho na yone ichuma hii kei wakwa ichuma cionde kei wakwa ichuma cionde kei wakwa negaite mangoro beguru Mporo wete wana kulinje adike wakwa ikethire na kiguni kinene kira kariba Muthara ni cigo mbunge getigania East yonthe mona county ya Meru na ndio tethia ana bandene ya area ya Muthara na miunda yongwa eite kurukia kithimi na ntaba kutangwenda na area eje utemugeni ukuma area supply no area haki baba wakani ba area kila kitu ni area hii kwa bangola kwira atori betu bana miunda yakwao ibanje wakangoroba siaritwa hapa nena kuyaza abatuito wetwe munene wetu Mporo ontoba kumangwe yeranjereria tutasia ngwe tuya twindo muntu yange tine asia ngwe ndo tukumao bonda ba kumangwene bakoyo ngwene na kuma tro kumato ta ngwe ta Roma kangwe endelea na maendeleo to kwenda ya Mporo kurita ngwe na kura sieto tetani onke no ro kurita ngwe ta mwasimu wetu Mporo nokuigwa loya ntobeto Mporo kurita ngwe tu to agelukia na Mporo kurita ngwe tu to leletie ende toruwa Mporo to Mporo twatianele mwasimu wetu Mporo no toba kwitha kuma mwasimu wetu kwa tutaje ngwe ntore ne onde are na itogwa kura cionthe cia Mporo nontu itokurira manto ya Mporo na nontu boto kirinya irasi bibio nthe mbete ni utwagira
Munabo mpurabori nelete mibukiri kabebe ora uite na kaililia ntoma muthara na tiganisti ondirari mubunge mpurabori akiwa kabebe na remora kaskuru kwa miaka 5 ende mpurabori kwa miaka 4 nombete kwa mpirire wa kibo skuru na iji KMTC oma ina barwa na ina mundo yote itudidi ila yakiro itiara imutolo ya dherua mbe mama ya ngombe ya ikiro mbe ya dherua taka ngombe ka dherua mbe twa kinyanga nabuta bone nabuta bwana kabebe ote mbe tiere cha KMTC hakuna hata nduru nwadire ulikula yote wakachantu yekwe nara emporo onekane ekabebe we anjiretie etenivo mione mutolo atandekere ndiguru na KMTC etiaga mutolo kayenjero erinya kabiro base yekora contractor ya kubiria chuma ya strong ya Y16 teje Y16 sawa kila kitu kwa sawa so angora kuata kankwenda kuwa ngogeto kapta kwa lazima de brumpura bori nonekanite kwela mibwete na kiore kire bara kumerira matete kyo bunge shumbuge tiganist ki dronto tete miari ekeraritie KMTC wa kwa ikionekana kwithire rwene ribaita 2017 shatora kuiwa tatoa kuna wewe mshoro kwa kiwa kuya bwana ngo yete berangara kweta watu njezi ekiro nene sio lale green tiko na kweta nao atizo kirema ngombe ka chiwire to rikono ruwa pu yongo batulene ekaingwa yaingwa ekanja weta ngare anja weta kwa kankonia bokera maulu mudhara ya ile makinya ationa mukarama ationa muyembe ationa wata nale kwa ankora baita kato kwenda kwera anko no kwera ngombe zetiani ro rere mo gotonda 2017 ituiche na evendra twenyo na ituiche arangale watirwe na kumangale ko watwa ngombe che yorengi tunawe na mpuro kwera na otem ndungera awe kenyo ke merendolio na kenyo ke merendolio tero ke tuma kurewa na ke morogo meruka ibi akora bembolio bonga ro kwera na ngobuna buna watebu na kenda kwera ntwa mudhara ngabo tevya kwa inya bwana baraga ndi pronto aburi na siasa itakinya siaito melewa etisi wanganto etisi kwa nantu na kile kaningwa kura mwako 2007 timpronto aburi tekere mteko bia techo biri temereti imaendeleo kaya kama kwa kiripoti la Miro TV kumatiani betanda msimoturia wa Dhirinza tugeta na mbere na nteto cietu ni ati areithi ni bonanetie gukenera na nkuruki kwigua bakenganirwa na boboni nyuma thirikari ya county ya Meru runguro tongeria rwa governor mutumanto ithinkia gutigira ni bagwikia mabitha ba NPR ntereche igembe baraba tetherite kurigiria wamba bwa ndethia borabo ithire tobokionekana magita kwa magita nterizi kuringana na karibaba kumarira mabitha ba NPR baretero nterizi thirikari ya county ya Meru na nyumene mabitha baba banenkirwa ngari iraba kutumira kiri kuongera ukaria nterizi nande akari bari na wetekio ati mbithukiro cia kagita kwa kagita ile chithagiro chikithitho ni maitha itumba gweta na mbere nterizi akari baba bagitariria asara ira bethirite bagikujira au kabere mbere ya mabitha ba NPR gutumwa nterizi nikiraba kuga ni bethagiro bakiera ngombe ciao anto kugurarua na bange gota uturo bwao kintu kirana ndiba kuwa bere na wetekio nyuma mabitha ba NPR gwikwa nterizi ni thirikari ya county gukurukira governor Mutuma utukaria kana ukaria bokethira bogicokera na nande ndethie ciao iteta na mbere na kuiwa mukiri wa Nkonja na ripoti hiyo na kinya kwethea kwina makarika ya maingi ya wagage bokaria ntuko ya ruari ni mumbete kwethea nkeliunga ntere mwanya mwanya iria Siembe Igembe North Igembe Central amwe na Tiania ara inditha inde torenere Kabela ara kumbete kwethea kukionekana kwina ukaria popoya na ukirirwa na indi kune kuonania ate kwina ukiriru no te wamba kuendelea kuntuko no ngombe nikikunywa roya kwina there ona kinya NPR babo mbete kwethea bakiroma nyumekwa ni kuonania indi there nionekete kuntuko na hii ni kuumane na ngwataniro ya thirikari nene amwe na thirikari ya county an kinya nyuma ya Mutuma gavana ura wa Meru kumba kwethira kya na ngari ira yele sithironka kuntuko ona kinya kuongela mabitha ba NPR bare awamba sana
na ng'ombe ni iraia wa muno kuma na uturare ndi mwanka thai na uturara wa kuma tuko ndi thai to wereto sana ndo boge pia era to aina ni utukaria boya na ruru thina ndi no tutorero nya rurunge nya nara lambolo to kaya era no to mo kilomita 24 no me kuma na otika wero ikothina turona ge pia na uni ko thire to karetie na nyangare ni ko the kuthilio kanau na thai turia twina Ngare county ira ina NPR bakarite ng'ombe all along the road ng'ombe chumite Lambulio Kirimene ciagulukira kuntu gwitwa RDU igera Muruntui igiagunyorwe Kampela antu gwitwa Lobua antu gutitika Muruntui mwithu mune muno igwo mwamba wata ng'ombe akira na ng'ombe kuo mathaa gaito kinyo tukawire ng'ombe ko na bwathu so igo ibwa ngabana twethingia na bati thai mweri o mwanja uting'ombe lekitha keneki ng'ombe le achi chiaitere maiti na Tharaka ina gwirwa guku ingi nuntu bwa ngabana etu kureta KPR ukarie ne ng'ombe na itugu afongezi sana atongele inya antu abaingi tumbe ukaria ng'ombe inya nara tutakaragia itukurithia na nara tutarithagia itukurithia Ngare chirethia kuthulunga neni PR githagene utino witore obethira. Kiripota Meru TV kuma itorene la Kambela Tigania beta mukiri onkonja Mutugeri muthenya jwe goro ni kurare na mutino nare andene ya thoko ya Gakoromoni ireithagirwa irinde ne gicigo bunge kia North Imenti kire mutino jojo kuririkana ngari imwe nirombere gwetana mbere na kuthira mbreki na yena ma yethirawa igikurukaga na ekuru barabara ari biashara ni cionde ne ya thoko ya Gakoromoni na gutiga ekuru nkurukie batano bari na ngurario inene barabara mbere kumatukua ndene ya sibitari. Ni ripoti MC Mwetongare ikitena gututhuranira yona njira entaliru. Ni mutino juria jorikia kwithirwo jukioneka ndene ya Gakoromoni aria endia bomba kwithirwo bakinyangirwa into biao na nkuruki ona ntu bomba kwithirwo bagikinyangwa ni mutoka juria jomba kwithirwa juthiriete mburiki untu bu bugutiga baba inge na kwithikira ona Kenyamara gikinene Mbeta horizon Joeli. Mbeta horizon Joeli. Ndio bakiuga gangu. Katika toka leta bikwambiria kumatuka. Tukwambiria kumatuka uri na soka ndeji. Ndiko soka ndeji ne gwa ndwaira bakuringwa omoni abingi kigoro kionde to nyanyanga. Ongeri nge to kiongo. Na dereba kumagara na matuka. Okay. Ina Ngare kumete. Ngare kumete ndere. Simete atakoi mete Saudi. Jera kule hapo. Na ne jingi tagina muntu bakuma kingine na area. Tu no mutu ko to karete ndea. Ani ko menda kilo au kale au yaro kamete tikoro ko wa do ko ndi ko ba ko sibitare ko ba ko sibitare ba iba ringa kima to ngari kinya mai kyo nda kyokeria kuma kejo na meka je matunda na ungari ero kamete ni bongara ga nginya gite wakire au o ito bya kubiko birio biko kubiko bya kubiko kinyangwa biko kinyangwa bionde ko tikikiri no haya hapa iko timu yangu yote meta Priscilla Karamana Gakoromoni aja ndemo biashara aja Gakoromoni Ngare ya umera jo ya to kilima aja to alingwa mono to ba kulinga ya ko lingwa jara uo na into bia nyanga mono Ngare ya umera ya umera spindi lamine ya ukumandene na kurunga kanto baige muno na ye ya spindi nene muno na tamenya nyata ya akili kira accident kito no ko okay dreva vetu vetre mati amuntu akiti Ngare akakaura ile Ngare no Ngare itu kare kuina itu kare kumbaya yo kare barabara ende fulani yongwa na kutina kunya kundu kutina na accident yo ko kare ka indi amba kudenye imauta kinya in mwaka ko accident ye
endia bagutiga bakinyangiri muno into biao biria bendagia na bomba kwithirwo bagita asara inene. Charles Mweti na Karanga Koromone ne ronda ende ikokora maraini eje to ikiro sukuma ikawa to ikaya kontra kwa chuma wekeri oja hizi hizo ciari geja ngare eje ende korokare uria irerie ruchuma nawo ekojirite Kuto ta muntu wenda kuona ngare we fry ta dirianto na dirito biawe ko ngera ne kwenda dirio bwega ne kwenda dirio bwega no to anto to kana tona tena kanje na to kienda ilona ngari cionde iruma kogera into Koromone cionde iro ikuma kogera ko anto na njera bankane te bongo na into baby kwendwa ile njereni ko kinya kwenda ngare amba ko kaga utana tebi no to ko ninja ukaria ndo kinyare na dai agatinya ngare kuringana kwa ngara tuno kora ngara tanore akinya ngare maguta ngare fry kwa karabu tonga toka watu wakanyangwa ni hiyo gari hapa ambulance inakuja saa hii na watu walikuwa wanachukua magari zingine wapeleke hospitali na hiyo ambulance ni ya serikali. Kwa nini inakuja saa ile watu wanagongwa hapa, watu wanachukuliwa wanawekwa kwa gari ya raia wapeleke hospitali? Hiyo ambulance ya kaunti kwa nini kazi gani inafanyanga? Kama wadai kuja hiyo ambulance saa ile inakuja hapa, watu tayari walikuwa wanaenda hospitali. Wanasaidia na nini? Wanasaidia na na jau ni jonda kia kwithirwo nkiona na nkigua mbita MC Mutonga ngikuripotera ndene Jokangangi Northimenti Meru TV. Tugitagera riboti ingi mantu jegie utongeria bwa county namba 12 ni county ya Meru ni area Alhaji Mwendia ora ni umwe wa kiama kiama kia Mbasi na ora ni mwandiki munene wa kiama kia Mbasi aja ndene ya county ya Meru na ugete ati muronga majwa Mbasi ni gweta na mbere na kuthiria utongeria buthuku buria bwareti ni uri wari ngavana wa county ya Meru Kawira Mwangaza kagite no kau Alhaji Mwendia na ugete Mbasi igeta na mbere kugwata mbaru governor wa county ya Meru kagita na gaka mutumanto ithinkia ni untu utongeria bwani bagutuma county ya Meru igeta na mbere na njira iria ikubatara. Jeff agituma na rukono ru nyuma ya ripoti ya Kanyoni Muntu kumira na kuga President William Ruto nethirite akithithia ikaro na ora wari governor wa Meru Kawira Mwangaza na bethira bagitikaniria akamuchwira ngugi ethire agita kiri thirikari nene nawe Kawira Mwangaza ethire agichwira thirikari jikura kiri kithurano twitite na ndi muthenya jwa narua Alhaji Mwendia mwandiki munene wa kiama kia Ambassador kaunti ya Meru na umirite na kuga we atithira gitetera thirikari unene tongeretwe ni William Ruto na kinya no kwithire kwina untu jabu kinya kwa vyombo vya habari kugituika raisi na munini wawe iba kugeria gutara mathabu yao bareta antu bangi chiachene cha Meru kagita karanda kara chiachene imbije kinya Meru kaura bunka ke egoro narea bakona kureira bakwenda Meru batimaka kukeja gutweka thirikari national no irete kinya muntu ontho Meru ende chiacha chiao ibwe nare egoro ne ubathithia jonto Meru tegintu ga consider so much no baraganie utongeria bwa Meru ni kenda chiacha chiao ibwa au ntikana kethra babangite kurita kura 500 Meru kana 500 Meru bakona muntu onthono abaretre kura 500 Meru batekio ria Meru bagakara no bende kura 500 chieje Meru igatigo ekithwana irua barikia bakwona kira bakwenda ikyo gote muntu nkanira mberi ateiba kubanga kureta uju kanore ungi jonto anja yao te barabara chenjo Meru anja yao te anto bokere economically Meru anja yao igo secure kura iria ikabaethia maraisi na areguru Nkuruki Alhaji Mwendia na kugajawi mathabu jagi siasa na President William Ruto na munini wawe no bethire bagitara mathabu jau jagi siasa ikyo najo kuigwa probably President akona ngania bageta mbere gutara mathabu jau na ndena in future
bona no bakaretwo on board nikenda bathithiria kura ciao iuba kwenda kurita kuma Meru. Therefore gukethera kwina kimako boigua kureta kinya muntu ontho kana ore ungi so tukiria anja ni ikura ing'ana tukarita Meru na no gaturetera kura iu no one bejirite Kawira Mwangaza ni aria nkuruki mutongeria ujo aitite murungamo jo kiama kia Mbas aja kaunti ya Meru na kuga ja uria bethire bakieberia mutongeria u gitine batithira bagitikania no tongeria bwawe na kinya Nandi bageta kumusukuma gisiasa nikenda Meru ikethira ikioeberwa utongeria ne boboru ende kiama kia Mbas kirungi very farm ujo tware mustari ne jwa mbere kurita Kawira Mwangaza wathanine turatumira intobieto na magita jetu kurwa nikenda turita Kawira Mwangaza wathanine mono branch ya Mbas ya Meru John tuitu to affecta wa imantu jara Kawira athithaya na twotikia baatu guteno Kawira ikitie Meru twetikia Kawira icharatan ntije ntomererie torero kura Kimeru populist ne muntu okuthithia mantu populist ne kenda akara wathanine te mantu ja gukiria Ameru economically babu antu bunge kuma kiri mutongeria ujo na kinya Nandi iju musimamo jo Mbas Kawira now and in future ate qualify gutongeria Meru ate kung'ana wa gutongeria Meru na ntoba kurumya biembo bya mpempe na biembo bya muchere na bau bange bara kuritira ngugiria akurita ne mathoganio ja motho akugeria kugwata ende utena aikitie Meru na jo iju musimamo jo kiama kia Mbas gutenao aikitie Meru na tugeta mbere kumupinga Nandi na daumbere John tugote chukuru areta kuma tukumurita yo tongeria atoprovera akobwa mutongeria therefore kethra no weka wiro utoitire tugeta mbere kurwanwe uria atechoka kaire gitine na koti ire mwitikiriti arunga makatiba ire mwitikiriti arunga mari ngavana katiba ire thingatiro ni kende mwethia ngavana nio katiba ya muritire kwa ngavana katiba eu ni athithite sheria ira cia mugambithagia therefore twina uma ukethra ate gwitikia na umire akanda uti katiba na iterwa ari ngavana ntije no ungiomba gwitikia bwe bakenda bwe 10 kinya na tejaniritie kiama nawe Kawira Mwangaza araruguriria aja Meru ntuko inka ikurukite na twina imani Mwanka Nandi na utongeria bo mutuma ntoithinkia twina imani itherere ri Meru Mwanka Nandi na kiama tekiontu kiama ni uroka athithia na kio number 2 no weja na kiama gya uchokia antu nyuma no weja na kiama gya kuthuguma no weja na kiama gya kwendia Meru no weja na kiama gya kuthithia gya kuristo sifeku no weja na kiama ni untu bwa mantu mwanya ukethra guteu omba kuthithiria Meru kagita kagwa kurukite nyuma kinyo karetro kiama kira Trump arungi na kio kinyo karetro kiama kira Macron arungi na kio France kinyo karetro kiama kira Starmer arungi na kio Britain utera wa capacity ya gutongeria Meru kiama tekio kiejaga antu capacity kiama gute muntu utomba kwithira na kio na kiama no weja na kio gutuke kiama kiu gya uturia Meru nyuma Kenya na Kenya gutuke kiama kiu gya kwenda ya nekenda ochionera into bya kuogwo wengwa kiama ne manifesto ekio na kethra manifesto utaka waandikiri igwa waandikite na no kumbelieve nayo no kami qualify eritira Meru ngugi nkiripotera Meru TV mbeta Jeff Wagitumam na riboti ya Jeff Wagitumam ni gutokinyiria muthia jwa nteto cietu cia Meru TV rokere ngethera ngechokagira na mantura jakarine nekathiti ya The Daily Nation na nkuruki nkathiti ya The Standard nyuma ya ndeka itukuraja